السلام عليكم ورحمة الله، أهلا وسهلا بكم ومرحبا بكم. باهي، توا كي باش نشوف l'influence نتاع coefficient de frottement على l'amortissement، واضح؟ Donc شنو العلاقة ما بين ال coefficient de frottement H و l'amortissement، واضح؟ باهي، من الاخر الحكاية لازمني نعرفها نكيتي اللي ال coefficient de frottement و l'amortissement sont proportionnels. اش معناها؟ معناها اذا كان نطلع في ال coefficient de frottement، donc l'amortissement augmente، اذا كان نهبط في ال coefficient de frottement، l'amortissement diminue، واضح؟ اول cas باش نشوفوه كي يكون ال coefficient de frottement faible. Donc نكيتي باش نعملو H faible، واضح؟ باهي، مادام ال coefficient de frottement faible، donc باش يكون عندنا amortissement faible. Donc يعني كي les oscillations نقول عليهم sont pseudo-périodiques، واضح؟ Donc les oscillations sont pseudo-périodiques. من جاي حكاية ال pseudo-périodique؟ ال pseudo-périodique جاي من ال pseudo-période، واضح؟ باهي، هنا كيتي إذا كان نشوفو donc ال variation تاع ال x de t، نشوفو اللي les oscillations هنا كيتي sont presque périodiques، واضح؟ ما همش périodiques على خاطر ما عندناش نفس l'amplitude، OK؟ Donc sont presque périodiques، donc هنا كيتي نقولو عليهم sont pseudo-périodiques، فهمنا؟ وال t هنا كيتي ما نسموهاش période، ما نسموهاش période، نسموها pseudo-période، واضح؟ Donc يعني كيتي ال courbe نتاع l'élongation x de t. باهي، اذا كان ناخذ هذه donc ال pseudo-période، donc يعني كيتي باش يكون عندنا ال pseudo-période sur deux. باهي، donc اذا كان نرسمو ال courbe نتاع l'élongation، donc على الاول par exemple باش تخرج من ال valeur maximale، donc سماه نيكيتي x max، وبعد كيتي l'amplitude diminue au cours du temps، واضح؟ Donc ال courbe نتاع l'élongation باش تكون كيما هيك، واضح؟ باهي، donc نيكيتي باش يكونوا عندنا des pseudo-périodes. Donc هذه ال pseudo-période، وهنا كي نقولوا عندنا régime pseudo-périodique. باهي، donc هذا كيكون ال coefficient de frottement faible. توا كي باش نشوفو كي نكبروا في ال coefficient de frottement اش باش يصير. Donc هني كي باش نشوفو كي يكون ال coefficient de frottement H est un peu important. Donc هني كي باش نكبرو شوي في ال coefficient de frottement، واضح؟ باهي، كيما تفهمنا donc ال coefficient de frottement و l'amortissement sont proportionnels، واضح؟ معناها اذا كان نكبرو في ال H، donc l'amortissement augmente. Donc هني كي باش يولي عندنا amortissement un peu important. باهي، في ال cas تاعنا هني كي نتحدثوا على ال coefficient de frottement، اصغر coefficient de frottement يتنحوا معاه les pseudo-périodes، واضح؟ باش نسموه donc H indice c. علاش سميناه H indice c؟ على خاطر هني كي ال coefficient de frottement باش يعطينا régime critique. Donc يعني كي باش يكون عندنا régime critique، واضح؟ وال coefficient de frottement هني كاتي اصغر coefficient de frottement يتنحوا معاه les pseudo-périodes، واضح؟ Donc هني كاتي باش يصير ال courbe نتاع l'élongation directement باش تمشي لل zéro، فهمنا؟ Donc نرسمو هني كاتي ال courbe نتاع l'élongation. Donc par exemple كالعاده هني كاتي باش نخرجوا من ال valeur maximale. à x max، ال courbe نتاع l'élongation باش تمشي directement لل zéro. Donc هذه حكايه ال régime critique، واضح؟ Donc كل ما نكبروا ال coefficient de frottement، l'amortissement augmente. باهي، اخر حاجه هنيكيتي، donc باش نشوفوا كي يكونوا coefficient de frottement très important. Donc هنيكيتي ال coefficient de frottement H باش يكون très important. Donc l'amortissement نفس الحكايه، باش يكون عندنا amortissement important. وهني كي نتحدثوا donc على les coefficients de frottement اللي باش يكونوا اكبر من ال HC، واضح؟ Donc هو ال coefficient de frottement اللي يعطينا ال régime critique، فهمنا؟ باهي، نيكيتي اذا كان نعاودو نرسمو donc ال variation تاع l'élongation اللي تحصلنا عليها في ال régime critique. Donc هذه ال x max، donc ال x هنيكيتي باش تخرج من ال x max باش تمشي لل zéro، واضح؟ هذه ال courbe donc في ال régime critique. باهي، كي يكون عندنا coefficient de frottement اكبر من ال HC، donc ال courbe نتاع l'élongation باش تكون كيما هيك. واضح؟ وهني كي نقولوا عندنا régime apériodique. باهي، donc هذه ال courbe نتاع l'élongation كي اللي عندنا un coefficient de frottement H supérieur من HC، اللي هو ال coefficient de frottement نتاع ال régime critique. وهذه ال courbe نتاع l'élongation يكون عندنا donc un coefficient de frottement égal HC، اللي هو ال coefficient de frottement اللي باش يعطينا ال régime critique، فهمنا؟ باهي، donc هذه حكايه l'influence نتاع ال coefficient de frottement على l'amortissement. ان شاء الله يكون كل شيء واضح. في الفيديو الجاي نشوفوا كيفاش نخرجوا l'équation différentielle.